Ку вӑйӑ кӑмӑл тӑвакансен ӑмӑртӑвӗ шутланать пулин те унта профессилле спортсменсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри регболистсем Шупашкар пуҫлӑхӗн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ ушкӑнӗ пӗлтӗр пирӗн республикӑра регбол енӗпе иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче выляса янӑран хальхинче ҫӗнтерӗве тавӑрас тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа ӑмӑртӑва ҫӗршыври ҫитес тупӑшӑва хатӗрленнӗ пек йышӑнаҫҫӗ. Чир алхаснине пула кӑҫал Раҫҫей чемпионатне ирттермен. Ҫапах та республика федерацийӗ Чӑваш Ен регбол ҫӗнтерӳҫи пулас шанӑҫне ҫухатмасть. Ку тӗллевпех ӑмӑрту ирттерме палӑртнӑ. Унта Олимп, Барс, Витязь, Вольник тата Паттӑр ушкӑнсем хутшӑннӑ. Кӗрешӳ ветеранӗсенчен тӑракан пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Барс команда хальхинче те ӑсталӑхӗпе пуринчен те ирттернине ҫирӗплетрӗ. Аслӑ поколени мӗнле паянхи кунччен спортпа тус-юлташлӑ пурӑннине курса пирӗн те ҫавӑн пекех сывлӑхлӑ пулас. Ну, при этом мӗн тӑвас тесе ҫамрӑксене кӑтартас тесен те, ҫавӑн пекех заниматься та спортпа пурӑнччӑр тесен те, спорт вӑл пурнӑҫ, ҫавӑнпа те ҫавна поддерживать тӑватпӑр ӗнтӗ. Республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе Пермь тӑрӑхӗнчи регболистсен юлташла ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Ен чемпионачӗн уйрӑм парни пулчӗ. Пермские медведи команда Шупашкара ахальтен мар килнӗ. Пӗлтӗр вӗсем пирӗннисене выляса янӑ. Халӗ кунта ҫӗнтерӳшӗн таврӑннине пытармаҫҫӗ. Чӑваш Ен Федерацийӗ те хӑй тӗллевне пурнӑҫланӑ. Обществӑлла спорт пӗрлешӗвӗ кӑҫал республикӑри спорт министерствинче аккредитаци илнӗ. Ҫакӑ патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫме май парать. Ку вара ҫӗнӗ аталану ҫул-йӗрӗ. Ҫак чемпионатра ӗнтӗ чӑн-чӑн арҫынсем, чӑн-чӑн ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Калас килет, ҫак соревнованисем пирӗн ҫамрӑк, ҫамрӑк ачасене, ҫамрӑк хӗрсене спортпа евӗҫтерме ну, хистеҫҫӗ. Чӑваш регболисчӗсем хальхинче те Пермь спортсменӗсене ҫӗнтерчӗҫ. Республикӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ хӑнасене 13 8 шутпа парӑнтарса кубока пирӗн патрах хӑварчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вячеслав Ильин.